Çabuk, çabuk ol, çabuk. Koş, koş. Bu atış dünya rekoruymuş. Atış o devrin ustaları tarafından belgelenip okun düştüğü yere bir nişan taşı dikilmiş. Fakat o taşın asıl yerini bilmiyorlarmış. Bu harita taşın yerini gösteriyor olabilir. Biz bu bilgileri haritadan mı öğrendik? Şu simgeyi görüyor musunuz? Onu cep telefonumda taratınca toz koparana ait olduğu ortaya çıktı. Haritadaki simge bize böyle bir ipucu veriyorsa... O zaman taşın üstünde de ne yazdığını bulabiliriz. Nevzat, bakıyorum hiç değişmemişsin. Aynı hırs, aynı kibir. Sen de öyle. Ona yükleneceğine ustamızdan aldığın değerleri öğretmeyi denesen sonuç farklı olabilir. Ama nasıl unuturum? Sen o değerleri hiç almamıştın. Oğlumu nasıl yetiştireceğimi senin gibi bir kaybedenden öğrenecek değilim. Senin aksine ben gerçek ustamı bulduktan sonra kazanmayı öğrendim. Yeni usta ha? Neden buradasın? Yıllar sonra neler kaybettiğini görmeye mi geldin? Okulun yeni müdürü benim. Ve oğlumu izlemeye geldim. Oğlumu başka bir okula vermeliyim. Sakın endişelenme. Aramızda yaşanan sorunların çocuklarımıza yansımasına izin vermeyeceğim. Ayrıca oğluna oğlum gibi davranacağım. Söz veriyorum. Ben vermiyorum. Cihan? Hı? İyi misin? İyiyim canım, iyiyim. Bak ne güzel kaynaştılar. Onu üzmelerinden korkuyorum. Ya abartma yine. Niye üstünler ki? Hepsi iyi çocuklar onların. Bilmiyorum ki Cihan, her şey çok hızlı gelişti. Rahatlasana biraz hayatım. Buraya geldiğimizden beri her şeyi sıkıntı yaptın. Mete iyi. Belki bir defa çukura düşmüş falan olabilir ama... O konuyu hiç hatırlatma. Tamam, sakin. Sakin. Çukurla dibi gördük. Artık tırmanma vaktidir. Merak etme, her şey çok güzel olacak. Benimle oynama. Ya oynamıyorum. Ciddiyim. Tamam. Başlarda haklı olabilirsin. Kolay bir süreç değildi, doğru. Söyledim sana. Söyledin, biliyorum. Ama ben de burada büyüdüm. Burası şehir gibi değil ki hayatım. Bak orada koşup oynayamayan oğlumuz... burada yeni arkadaşlarıyla gayet mutlu okçuluğunu yapıyor. Bize düşen de her zaman olduğu gibi ona destek olmak, değil mi? Ama yine de şansını zorlama diyorsun ha? Bir kere daha yenilir. Beni rezil edersen bunun hesabını senden sorarım. Müdürün oğlunun seni geçtiğini görmeyeceğim. O adamın önünde küçük düşürmeyeceksin beni. Tembelliği bırak, adam akıllı çalış. Peki baba. Hadi. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Of. Ne yapacağız? Mete, bir şey mi buldun? Hayır. Ama eğer bu yazıları okuyabilirsek tüm bunların ne olduğunu anlayabiliriz. Evet. Olabilir. Bu
Bu işaret gerçekten toz koparanın nişan taşını gösteriyor olabilir mi? Toz koparan, toz koparan. Var mı ondan uzağa atan? Yok. Paşa bir şey olursa Nevzat Bey canımızı okur. Hadi bakalım hemen eve gidiyorsunuz, yavaş yürüyorsunuz. Hadi. Sinan, yeni eviniz bir önceki evinizden bile daha güzel. Evet ya, bahçeyi de daha çok sevdim. Nasıl bu kadar hızlı taşındınız? Şirket hemen hallediyor ya. Tabii. Şirket hemen halleder. Annem babama kızınca kuaföre gidip saçını değiştirdiği gibi. Sen de şu yeni çocuğa yenilince hemen adres mi değiştirdin? Ne diyorsun oğlum sen? Arkadaşlar, hırsınızı birimizde değil, rakibinize saklayın. Bir daha yenilmek istemiyorsanız tabii. Saçmalama Merve. O Mete denen çocuk kesin hile yaptı. Yoksa bizi asla yenemez. Kendini benden daha iyi sanıyor. Ama yanıldığını ona göstereceğim. Daha henüz bir şey bitmedi. Hadi çalışmaya. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Nevzat Bey, bu arada arkaya bir araç geldi. Büyükçe bir taş getirdiler. Biliyorum Ekbari. Haberim var. Ben olmasam burnunuzun dibindeki nişan taşını bulamayacaktınız. Bulunması zaten an meselesiydi. Taşın üstündeki yazıların deşifresini bir an önce yap. Toz koparanın ayak taşını bulabilmek için o yazıların ne anlama geldiğini öğrenmem gerek. O kadar kolay değil. Neden? Sen yapıyorsun diye mi? Belki de ustamdan başka birini görevlendirmesini istemeliyim. Bir amatör için kolay değil. Ben hemen hallederim, merak etme. Merak etmesi gereken sensin. Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Günaydın Elif. Kerem, ne oldu sana? Ne olacak Elif? Her zaman gibi pazartesi sendromu. O kadar güzel bir haftadan sonra. Bugün ne? Pazartesi. Allah aşkına, bizimle takılmaktan başka ne yaptın hafta sonu Kerem? Ne mi yaptım? Uyudum, pasta yedim, en sevdiğim çizgi filmi izledim. Yine uyudum. Sonra ne yaptım biliyor musunuz? Uyudun mu? Evet. Nereden bildin? Yoksa orada mıydın? Aa Mete geliyor. Günaydın Mete. Günaydın Mete. günaydın. Günaydın. Mete, haritayı okula mı getirdin? Ne? Neden? Haritayı neden okula getirdin? Öğretmenim, biz çok eski bir yazı bulduk. Çok eski. Üstündeki yazıları okuyabilir misiniz? Evet öğretmenim. Siz tarih öğretmenisiniz. Biz anlayamadık. Belki siz okursunuz. Osmanlı Türkçesi gibi duruyor ama eski Türkçe'ye ait harfler de var. Bazı şekilleri ben de ilk kez görüyorum. Peki hiçbir şey anlaşılmıyor mu? Tam olarak değil. Yani tanıdığım harfler var da... hepsini bir araya getirince ortaya anlamlı bir şey çıkmıyor çocuklar. Başladığımız yere geri döndük desenize. Üzülme Mete. O haritada ne olduğunu hepimiz bulacağız. Pazartesi sendromuna en iyi gelen şey dostluk. Gelin buraya.
Of saçmalama Kerem. Biz seviyorsun. Gel. Bu ne için şimdi? Sana meydan okuyorum. Daha önceden attığım bütün atışlar şanslı atışıydı. Beni bir evrede asla yenemezsin. Ben seninle yarışmıyorum. Karayel ve Mavi Ay olarak yarışıyoruz. Ne oldu? Benimle birebir yarışmaya korktun mu? Arkadaşlar görüyor musunuz? Resmen korkuyor. Hiç de bile. Menteşe'nin her şartta yemem. O zaman çıkışta yarışıyoruz. Tamamdır. Seninle görüşeceğiz. Adam ok verip meydan okudu resmen. Kerem ne yaptın? Bence Mete yapar. Bedir Savaşı, Kureyşliler ve Medineli Müslümanlar arasında 624 yılında gerçekleşen ilk savaş. Kureyşliler 950 kişi, Müslümanlarsa sadece 305 kişi olarak karşı karşıya gelmelerine rağmen bu savaş Müslümanlar tarafından kazanılmıştır. İslam'ın ilk zaferi olan Bedir Savaşı, Müslümanlara üstünün güç ve sayıyla değil, inançla ilgili olduğunu göstermesi adına çok önemlidir çocuklar. Seni mahvedeceğim Mete. Tezahürat konusunda hiç yaratıcı bir okul değiliz. Bekle. Haydi Mete, haydi Mete, haydi. Tam zamanı şimdi. Haydi Mete, haydi Mete, haydi. Tam zamanı şimdi. Bu maç kaçmaz. Kanalım için müthiş bir video olacak. Merak etme Mete. Biz senin başaracağına inanıyoruz. Sağ ol Elif. Ne bekliyorsun? Korkuyor musun yoksa? Buradaki herkes kimin gerçek, kimin yalancı olduğunu görecek. Seni rezil edeceğim. Hayır ya. Sinan, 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 Sinan. Hadi sen elimi Sinan, Sinan, Sinan. Hadi. Hey! Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz? Ha? Mete, indir çabuk elindeki oku. Öyle kafanıza göre benden habersiz atış yapamazsınız. Ya birimize bir şey olsa? Ha? Öğretmenim, Mete ile aramızda yarım kalan bir yarışma vardı da onun Ben için. anlamam. Yarışma falan anlamam. Eğer yarışmak istiyorsanız enerjinizi cuma günkü puan atışlarını saklayacaksınız. Anlaşıldı mı? Orada hepiniz dökülüyorsunuz. Böyle mi yeneceksiniz rakiplerinizi? Bakın, bak. Görüyorsunuz değil mi? Müsabaka tarihleri açıklandı. Sene sonunda okulu temsil etmek istiyorsanız bundan sonra daha sıkı çalışacaksınız. Anlaşıldı mı? Birbirinizle uğraşmayı bırakın da atışlarınıza odaklanın. Bundan sonra şakam yok. Her puan için ter dökeceksiniz.
Zaten atış yapamayan okulu temsil edemez. Anlaşıldı mı? Ha? Anlaşıldı mı? Anladın mı? Takvimler açıklanmış. Çok zamanımız kalmamış. Sizin zamanınız bol. Nasılsa kazanamayacaksınız. Şşt! Bir daha da böyle sulu hareketler falan istemiyorum. Anlaşıldı mı? Hadi şimdi hepiniz dağılın. Doğru evinize. Hadi bakalım doğru evinize, doğru evinize. Paçayı kurtardığını sanıyorsan yanılıyorsun. Benden kaçamayacaksın. Cuma görüşeceğiz. Mete biz Ayşen'e gidiyoruz. Geliyor musun? Mete iyi misin? Elif, sence gerçekten Sinan'ı yenebilir miyim? Elbette yenebilirsin. Bilmiyorum. Belki de o atış gerçekten şansaydı. Ben daha yeni sizinle çalışmaya başladım. Sinan'sa çok uzun zamandır okçuluk yapıyor. Eğer benim yüzümden müsabakada katılamazsanız kendimi affetmem. Biz sana inanıyoruz Mete. Sende Sinan'da olmayan harika bir şey var. Neymiş o? İyilik. Sende iyi bir kalp var. Onu bu sayede yeneceksin. Bunun yeterli olacağını sanmıyorum Elif. Sanırım tamam. Evet. Gel. Müdürüm merhabalar. Duygu Hanım. Tüm afişleri astık. Elinize sağlık Sezgin Hocam. Bu müsabakayı çok önemsiyorum. Farkındasınız herhalde. Okulumuzun her anlamda göğsümüzü kabartmasını isterim. Kazanıp kazanmamak da önemli değil. Önemli olan bize yakışır şekilde yarışmamız. Merak etmeyin. Elimden geleni yapacağım. Çocuklarımızı da disiplinli bir şekilde çalıştırırsanız çok memnun olurum. Elbette efendim. Bu benim işim. Disiplin demişken siz biraz kilo mu aldınız bu ara? Nasıl? Yok müdürüm. Baklava onlar. Yediğiniz baklavalar mı hocam? Öyle mi diyorsunuz? Tabii araya yaz tatili falan girince biraz formdan düştüm herhalde. Olabilir, evet. Bir beden eğitimi öğretmeni olarak çocuklarımıza iyi örnek olmanız lazım, değil mi? Tabii. Oldu. Tamam. Ben gideyim izninizle. Buyurun. Mete çok moralsizdi arkadaşlar. Sinan'ı yenemeyeceğini düşünüyor. Belki de haklıdır. Evet. Zaten hep kariyer kazanıyor. Bunu neden değiştirmeye çalışıyoruz ki? Değil mi Kerem? Evet. Ağzındaki gofreti bitir de öyle konuş Kerem. Kerem, biz burada Mavi Ay'ın geleceğini konuşuyoruz. Sen orada gofret mi yiyorsun? Stres beni acıktırıyor. Ama Burak ve Asya'ya katılıyorum. Bence de kazanamayacağız. Mete de Sinan'ı yenemez. Ne? Sen değil miydin Mete her zaman her yerde Sinan'ı yenebilir diyen? Mete'nin yerine Sinan'ın meydan okumasını kabul eden kimdi Kerem? Bendim. Of ya şu halimize bak. Resmen kaybedeceğimiz maça çıkacağız. Müsabaka takvimi de açıklandı. Yine katılamayacağız. Niye öyle diyorsun? Düşünsenize. Okulu biz temsil ediyoruz. Yarışmalara katılıyoruz. Herkes arkamızdan bağırıyor. Mavi ay, mavi ay, mavi ay. Arkadaşlar, biz böyle atmaya devam edersek ancak bu tezahüratı rüyamızda görürüz. Hepimizin Mete kadar isteyip çalışması lazım. Mete nerede? Gelecekti. Salih amca gitmiş olabilir. Bugün çalışma vardı. Çalışma. Koşun geç kaldık, geç kaldık. Koş koş.
Neyin var? Bugün Sinan beni okulda teke tek ok atma yarışına davet etti. Ama cuma günü ertelendi. Dediğine göre daha önce şansa atmışım. Onu yenebileceğimi düşünmüyorum. Ben sen başkalarını yen diye eğitim vermiyorum. Kendini yenmen için eğitim veriyorum. Nasıl yani? Bak sınıfındakilerle yarışırsan ancak onlar kadar iyi olursun. Ama kendinle yarışırsan daima ileri gidersin. Bir kemankeş her zaman kendiyle yarışır. Kendini yener. Kendini geçer. Çok geç kalmadık değil mi? Bunlar ne böyle? Ne yapacağız bunlarla? Bakın bana. Bu tabakları iyice parlatacaksınız. Ama bilekten. Böyle. Gösterdiğim gibi. Oluyor mu? Evet. Sadece buradan, bilekten. Oldu mu? Bakıyor musun? Bastırarak. Durmak yok. Karayel özel hoca tutmuş. Bütün dünyayı çekiyor. Bizim şu halimize bak ya. Cuma günü canımızı okuyacaklar. Bunun yer çekmekle ne alakası var ki? Bize resmen bulaşıklarını yıkatıyor. Yay çekmek bilek işidir. Bileği kıvrık olmayan iyi atış yapamaz. Yay nefes kontrolü ister. Yak. Nasıl attı oradan? Oradan nasıl attı? Şimdi bu yaptığınız her şeyin bir sebebi var. O yüzden dediklerimi ya eksiksiz yapın ya da gidin. Bana vakit kaybettirmeyin. Hadi. Oo gençler, nereden böyle? Çalışmaktan dönüyoruz. İyi çalışın. Çok ihtiyacınız var. Bu arada Mete, senin söylediğin sağlam mıydı ya? Evet. İyi. Cuma günkü yarışmadan sonra sana Mete sağlam değil, Mete çürük diyeceğim. Arkadaş, adam bu kadar kötü şakayla bile moralimizi bozabiliyor ya. Söylediklerini aldırmıyorsun değil mi Mete? Mete? Of. Ya. Bakıyorum da keyfin yerinde Sinan. Aynen. Yolda bizim şu mavi yaş şirinlerini gördüm de
Kızdırınca keyfim yerine geldi. Siz ne yapıyorsunuz öyle? Merve'nin doğum günü var. Perşembe günü. Onun için sürpriz parti hazırlıyoruz. Ne yapıyorsun ya? Mavi'ye nereden döndüğünü biliyor musunuz siz? Nereden? Çalışmadan. Onun orada çalışırken siz burada sürpriz parti mi vereceksiniz? Asıl sürprizi cuma günü yaşatırlarsa yine sürpriz parti verecek misiniz ha? Verecek misiniz? Selam arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz burada? Tüm bu süsler ne için? Senin için sürpriz parti hazırlıyorlar. Ya sürpriz mi? Benim için mi? Evet, bu yüzden de cuma günkü müsabakaya hazırlanamıyoruz. Hepsi senin yüzünden kısacası. Niye? Ben ne yaptım ki? Doğdun. Eline sağlık tatlım. Ne oldu, neyin var? Mete geldiğinden beri odaya kapandı, çıkmıyor. Allah Allah. Neyi var acaba çocuğun? Bilmem neyi var acaba? Ben bir bakıp geleyim. Mete. Ne oldu? Yasemin? Bilmiyorum ki. Oğlum, iyi misin? Kim üzdü seni annem? Ha? Hadi bir dön de yüzünü göreyim bari. Söylemeyecek misin anneye? Ha? Uyumak istiyorum anne. Aa, kıyafetlerle mi? Olmaz, çıkar. Tamam annem, sen istediğin zaman çıkarsın o zaman. Tamam çocuğum. Ne oldu, nesi varmış? Dedim sana, üzmüşler çocuğumu. Ay konuşmuyor. Böyle yatağa yüzü koyun uzanmış. Küskün küskün yatıyor çocuğum. Ay bir gidip sen bir konuşsan. Belki sana anlatır ha. Tamam canım. Mete Bey, daha erken bu saatte neyin uykusu oğlum? Benimle de mi konuşmayacaksın? Ne oldu oğlum? Sinan'la maça çıkacağım. Ya başaramazsam? Ya arkadaşlarımı hayal kırıklığına uğratırsam? Oğlum, insan başarırken değil, denerken öğrenir. Hani şu sevdiğin bilgisayar oyunlarında da öyle değil mi? Ben seni okçuluğa öğrenmen için yazdırdım. Başarıp başarmaman benim için önemli değil. Öyle mi? Evet. Hem toz koparan vazgeçti mi denemekten? Hayır. O zaman sen de vazgeçmeyeceksin, öyle mi? Evet. İşte benim oğlum. Şimdi ne yap biliyor musun? Üstünü değiştir, pijamalarını giy, güzel bir uyku çek kendine. Sabah kalktığında her şeyi unutup tüy gibi hafiflemiş olacaksın. Tamam mı? Hadi bakalım. Toz koparan zor durumdaydı. Buradan kaçmanın bir yolu yok gibiydi.
İşin kötüsü yanındaki sıradan mahkumlar da onun düşüncesini doğrulayarak moralini bozmaya çalışıyordu. Buradan kaçmana imkan yok. Boşuna uğraşma. Ama toz koparan da o. Asla yılmazdı. Sonunda aklına ustaca bir fikir geldi ve hemen harekete geçti. Mahkum kaçtım. Mete, iyi misin? İyiyim, iyiyim. Emin misin? Devam et. İyi misin? Devam. Koşarken çok zorlanıyorsun ha? Evet hocam, biliyorsunuz. Nefes problemi var. Peki senle dün burada ne konuştuğumuzu hatırlıyor musun? Kendini geçmeyi. Kendini geçmek için de, nefesini kontrol etmek için de yapacağın şey aslında aynı. Neymiş hocam? Kendini teslim etmek. Koşarken tek düşündüğün nefesinin yetmeyeceği, öyle mi? Evet hocam. Mesela yürürken atacağın adımı düşünüyor musun? Yapabileceğine inanmalı,
Ve ruhunu Yaradan'a teslim etmelisin. Kalbini de, zihnini de ancak böyle rahatlatabilirsin. Unutma, sen atmayacaksın. O atacak. Hadi bakalım. Devam. Koş. Koş, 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 koş. Sinan, diğer çocuklar geliyor mu? Hayır hocam. Neden? Bilmiyorum. Kavga mı ettiniz yoksa? Yok, kavga falan yok. Herhalde kendilerini hazır hissediyorlardır. Ama ben buradayım. Daha fazla çalışıp en iyisi olmak istiyorum hocam. Peki. Sevindim bunu duyduğuma. Hadi. Hadi, hadi. Hı. Hadi ya. Hadi. Hı. Hadi. Tamamdır. Arkadaşlar, doğum günüme kimlerin geleceğinin listesini yaptım. Güzel. Mavi'yi de çağıracak mısın? Yok, onları yazmadım. Doğum günümde onların yüzünü çekemem. Aa, bugün Ali Hoca'nın dersi yok muydu? Vardı da ne yapacağız gidip? Nasıl olsa her türlü yeneriz Mavi Ayı. Sen doğum gününe konsantre ol. Gol! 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 Oley be! Bir tane daha gol geliyor. Sezgin. Ha? Nereye böyle? Ne yapıyorsun? Hiç. Hiçbir yere. O çanta ne öyle? Spor çantası. Ya Azmi, beden eğitimi öğretmeniyim ben. Sporcuyum yani. Belli belli. Sucukları götürürken öyle demiyordun sporcum diye. Ya sen şu çukurdan sonra iyicene değiştin ha. Ne bir arıyorsun, ne bir soruyorsun. Resmen aramızdaki ilişki çukurdan önce, çukurdan sonra diye ikiye ayrıldı. Ya Azmi yani... Kolay gelsin Nazım Bey. Ekmek var değil mi? Tabii, 2 tane lütfen. derhal. Merhaba Sezgin Hocam. Bu saatte nereye böyle? Spora falan mı gidiyorsunuz? Yok canım, ne sporu? Ben zaten beden eğitimi öğretmeniyim. Yani benim daha fazla ne spora ihtiyacım olacak? O spor çantası kimin? Benim tabii. Ah, eşofmanlarım kirlenmiş de onu eve temizlemeye götürüyorum. Anladım. Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. Zaten sporcusun ha. Evet, ne var bunda? Göbeğini içe çeke çeke karın kası yaptın. Ya Sezgin, sen en son spor yaptığında yer kabuğu soğumamıştı. Ayaklarım yanmasın diye koşuyordun. Azmi, bakkalsın sen. Ha, komedyen değil. Espri yapma. Espri yapma. Sporcu. Nasıl gidiyor? Gördüğün gibi hala kesin bir şey söyleyemiyorum. Hiçbir ilerleme kaydedemedin mi? Yazıları çözdüm sayılır. Şurası taşın kime ait olduğunu, şurası da yapılan atışın uzaklığını gösteriyor. Ama gizli hiçbir bilgi yok. Olmalı. Sen göremiyorsundur.
Belki kendin bakmak istersin. Senin işini yeterince yaptım. Taşı buldum, unuttun mu? Üzerine düşeni yap ve ne sakladığını bul. Yoksa ustaya sen hesap vermek zorunda kalırsın. Çök. Kalk. Çök. Kalk. Çök. Hadi Sezgin, hadi. Sağlık için her gün en az 10.000 adım. Koş, koş. Beş. Bir ilerleme kaydedebildin mi? Taşın sırrını çözebildin mi? Hayır. Beni şaşırtmıyorsun. Toz koparanın yayının yerini ortalıkta bir yere yazacaklarını düşünmüyorsun herhalde. Elbette bulması zor olacak. Nereye gidiyorsun? Ustaya mı yoksa? Hayır, ormana. Nişantaşı'nı ormanda bulduğumuza göre ayak taşı da yakınlarda bir yerde olmalı. Taşı bulduğum zaman ustayla detaylı bir konuşma yapacağıma emin olabilirsin. Elinden geleni ardına koyma. Alo Berke. Derhal ormana gitmeni istiyorum. Üç gündür beni gururlandırıyorsunuz. Böyle devam. Şimdi evlerinize. Gitmeden önce biraz çile çekin. Yine mi? Of yine mi ya? Haydi. Hizaya. Hizaya geç. Geç. Haydi. Üç. Dört. Beş. Bir. İki. Üç. Dört. Bir. İki. Üç.
4, 5. Yarın turnuvanız keyifli geçsin. Unutmayın. Kendinizle yarışacaksınız, başkasıyla değil. Hadi evlere. Berke abi. Yabaninin kulübesi değil mi bu? Bu kadının ne işi var burada? Nereye gitti bu hanımefendi? Merhabalar. Görüşürüz. Görüşürüz Salih amca. Of ya, olamaz. Ne oldu Asya? Bugün Merve'nin doğum günü var. Bütün okul partide. Bizi çağırmamış mı yani? Burada olduğumuza göre çağırmamış değil mi? Uf, yazık. Aslında Merve ile çok iyi arkadaştık ama... Karayel'e girince artık partisine bile davet edilmiyoruz. Boş verin ya. Gitmeyip ne kaçırıyoruz ki? Çikolatalı pasta. Hayır. Hayır, çikolatalı pasta bu. Of. Kerem, hadi kalk yerden. Çikolatalı pasta bu. Boru değil. Mete, yarın biraz erken gel de modern yağ ile çalışalım. Yani biz o konuda daha çok tecrübeliyiz. Peki Elif olur. Berke abi. Berke abi iyi misin? İyi değilim tabii. Bu abla okçu değil miydi? Okçu dediğin o kadar zarif olur, narin olur. Kibar olur. Bu tekme tokat Allah ne verdiyse attı be. Bu ne? Öyle deme be abi. O da gayet zarif dövdü maşallah. Patron canımızı okuyacak. Tavşan. Şu tavşanı vuralım da elimiz boş gitmeyelim. Belki kendimizi affettiririz. Ben size... Bir daha bu ormanda avlanmayın demedim mi? Abi dur. Doğum günün kutlu olsun. Teşekkürler. İyi ki doğdun Merve. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Çocuklar çok teşekkür ederim bu parti için. Aslında Sinan sürprizi mahvetmeseydi daha da güzel olacaktı. Sinan demişken hala bize küs müdür sizce? O niye bize küs olacak ki? Asıl bizim ona küs olmamız gerekiyor. Bence olayın bizde bir ilgisi yok. Mete'ye taktı o. Hırs yaptı onu yenmek için. Ya rahat olun. Yarın Mavi'ye yine ineriz çok rahat. Bence de. Sıkıntı yapmaya gerek yok. O zaman kutlamaya devam. Yasemin bırak şu test kitabını. Mola sürelerini ayarlamayı öğren artık. Tamam anne. Sofrada surat asmak yok. Dolduruyorum tabağını minik okçu. Tamam mı? Hı. Sağ ol canım. Baba, Efendim oğlum? sence yarın daha iyi atışlar yapabilecek miyim? Tabii ki yapabileceksin.
Hadi bakalım afiyet olsun. Bu ne? Ne oldu? Şaka şaka çok güzel olmuş. Kaburgam. Her yerim ağrıyor. Ay. Nevzat Bey'e ne diyeceğiz şimdi? Ne diyeceğiz? Gideceğiz paşa paşa. Dayağımızı yiyeceğiz. Allah'ım sen yarın koluma kuvvet ver. Çalışmalarımın karşılığını almama yardım et. Amin. Günaydın Sezgin hocam. Ha günaydın Azmi. Gel buyur kahvaltı yapalım. Sen iyi misin? İyiyim iyiyim. Vallahi hiç iyi değilsin. Ne yaptın kendine ya? Çok yorgun görünüyorsun. Spora gittim. Senin gibi üstün bir sporcu. Sebep? Nurgül Hoca. Ya beni Göbekli ve beden eğitimi öğretmeni olarak hatırlamasını istemedim. Alemsin Sezgin hocam. Devir vücut değil, akıl devri. Nurgül Hoca gibi bir tarihçiyi ancak zekanla etkileyebilirsin. Öyle mi diyorsun ya? Evet, tarih okuyun birazcık. Niye? Tarihte de mi olmuş böyle şeyler? Ya ben onu mu diyorum? Tarih hocasını tarih bilgilerinle hayran bırakırsın. O zaman konuşacak bir sürü ortak konu bulabilirsin. Ah ya. Boşuna mı çektim onca acıyı ben? Boşuna olur mu hiç? Bir de beden öğretmeni olacaksın. İlahi Sezgin hocam. Pardon. Senin sevdiğin sucuktan yaptım. Hadi ben bir tabiri alayım gelin. Evde yine bütün ilgi Mete'nin üstünde. Varsa yoksa onun sorunları. Onun yüzünden taşınmamız yetmezmiş gibi bir de okçuluğu çıktı. Üniversite sınavına hazırlanan o sanki. Ne oldu yine? Ya bunların okulunda okçuluk seçmesi var. Mete de buna katıldı. Bütün bir hafta stres dolu geçti. Ela, ya seninle konuşmak rahatlattı. İyi ki varsın. Sen de iyi ki varsın canım. Bu kadın kimdi ya? Yeşil çay lütfen. Kim kimmiş göster bakayım. Aa tanıyorum onu. Şu dilimin ucunda. Buldum. Dünya okçular şampiyonu. Hadi ya. Sen nereden tanıyorsun ki? Canım sen test kitapları çözerken biz televizyon ve gazeteleri takip ediyoruz. Yalnız bayağı manşet olmuştu ülkenin gururu diye. İyi de onun orada ne işi var ki? Bilmem ama öğreniriz. Ya şimdi kapatmam lazım. Sonra konuşuruz. Öptüm çok. Ben de öptüm. Merhaba. Arkadaşım sizin okçulukta dünya şampiyonu olduğunu söyledi de doğru mu? Doğru. Şampiyon oldum evet. Kardeşim Mete. O da okçu. Tabii sizin gibi değil. Ben üniversite sınavına hazırlanıyorum. O yüzden spora çok vaktim kalmıyor. Okçuluk insana özgüven veren bir spordur. Üstelik sınava hazırlanmana bile yardımcı olur. Cidden mi? Ben özel ders veriyorum. İstersen sana da verebilirim. Üstelik kızlara da ücretsiz. Kadın dayanışması. Yani yapabilir miyim bilmiyorum ki. Niye yapamayasın ki?
formalarına bakın. Çok havalı bunlar ya. Sinan, nereden çıktı şimdi bunlar? Merak etmeyin, formalar şirketten. Şanslısınız hadi. Bundan sonra Karayel her yerde özel olacak. Sene sonunda biz kazanacağız. Hadi toplanın bakalım. Mavi Ay, hazır mısınız? Hazırız öğretmenim. hazırız. Hı? Kariyel, hazır mısınız siz de? Yalnız küçük bir sorunumuz var. Biliyorsunuz turnuvada herkes 4'er kişidir. Yani Mavi Ay 5 kişi. Onun için de sizden bir kişinin eksilmesi lazım. Bunun kararını da Karayel versin. Mete çıksın. Hayır, o bana lazım. Kazanmak için en iyilerinden birini seçmeliyiz. Arkadaşlar, ben yarışmasam bile sizin kazanacağınıza inanıyorum, tamam mı? Sen Asya mısın, Avrupa mısın? Çık bakalım. Ne? Ben mi? Evet Asya, tamam kural kuraldır. Çık sen. Başlıyoruz. Madem öyle... Bu maçı benim için kazanın arkadaşlar. Size çok güveniyorum. Ben de sizi videoya çekip sosyal medyada yayınlayacağım. Evet. İlk atış yapacak kesin bakalım. Evet. Hazır. Hadi Merve. Çek. Bırak. Çaktım. Sıradaki,ler. Hadi Kerem yaparsın bunu. Hadi Kerem, hadi. Hadi. Kerem, hadi. Hadi Can. Hadi Can, hadi. Hazır. İyi. Çek. Bırak. İşte bu. Aferin. Evet. Çocuk. Evet sıradakiler. Hadi. Hadi Burak. Burak. Hadi Arda. Hadi evladım hadi. Hazır. Çek. Bırak. Çok iyisin Burak. Nasıl kaçırırsın? Nasıl bir atıştı bu böyle? Evet Sinan, Mete. Geçin bakalım. Hadi Mete, hadi. Öndeler. Tam puan atman lazım. Rahat ol. Her türlü kaçıracağım. Daha önce attığı atış şans atışıydı. Lütfen. Hadi Mete. Yaparsın. Yaparsın Mete. Yaparsın. Hadi Sinan. Hadi Mete sana güveniyorum. Ay hadi bakalım.